Lily Billingham. Kayla Cook. Mi ôl hwnna'n drosedd. Yn ôl Richard Wright, y dyfarnwr. Roedd i'n mynd i'w bocad hefyd. Caerdydd Melyn cynta'r gêm. 5 munud yn unig sydd wedi mynd yma yn y cae ras. Mae Kayla Cook ar gecrydd. A hwnna'n syth i gefn y rwyd gan mae Kayla Cook. Wel, am ergyd yn der. Mae'n gyd amdano y pŵer. Mae'n mor agos at y cwrt Cosby, ond mae'n penderfynu mynd ochr y gol geidwad. Hyd yn oed os fysau i aros yna, dwi'n yn siŵr sy'n ei stopio. Herwydd sbi ar y pŵer yma, mae di tharoi yn berffaith am gol. Sberin! O fe fel? Katie Barker! A Katie Barker, pwy arall sy'n unioni pethau i'r tîm cartra? Wel, allan coelio hyn. Mae nhw wedi cadw Wrecsam yn dawel. Fawr ddim cyfle o gwbl. Mae'n just iawn yn hanner amser. Dim nonsens, dim chwarae allan a cymryd y risg. Yn sydyn iawn, mae'r gyngrair yn wylo Wrecsam unwaith eto. Faye Knox. Dal i fynd i mewn i'r cwrt Cosby, tynnu hi'n ôl tu ar canol! Katie Barker! Wel, mae wedi cymryd llai na 3 munud yn yr ail hanner i'r tîm cartra fynd ar y blaen. Mae'r gêm yma wedi throi ar ei phen. Ia, ser yn y sioe yn de, yn y cwrt Cosby os mae'n cael hanner cyfle, hanner Smith fewn â hi. Mae'r gwiriad na'n mynd ar bel syth i lwybr Barker. Wrth i bodda. Lily Jones at Maria Mahmood. Katie Barker yn y cwrt Cosby! Mi oedd angen yr arbediad yna gan Cerin Chamberlain yn syth ata hi. Lily Jones yn rheoli efo'i phen. Faye Knox sydd yno, faint weithiau dwi wedi deud hynny hyn yma. Knox yn mynd i hun! Wel, Faye Knox. Ia, da gan Chamberlain eto, gwych gan Knox. Ti'n gwybod, mae'n mor uchelgeision efo'r ergyd o bell. Maria Francis Jones a croesiad. Shannon Evans yn clirio gyda'i phen. Mi oedd angen Hannah Power hefyd. Knox. Pwy sy'n eich yn orthwyo hi. Faye Knox yn mynd i hun! Taro'r trawst dwi'n meddwl yn Owen. Do, just clipio'r trawst. Sgen hon ddim problem ergydio'r bell nag oes. Rosie Hughes, mae newydd o dar y cae, fel eilydd. Mae Eva Sickley efo hi. Gweld Faye Knox mewn digonedd y le. Faye Knox ar ergyd. Faye Knox! Dyna'r drydydd, a'i honna ydy'r gol sy'n sicrhau'r Pencampwriaeth i Wrecsam. Wel, os mae hon ydy'r gol sy'n cipio y gyngrair i Wrecsam am gol i wneud hynna. Un yn erbyn un, mae'n just yn dweud tan awd yr amddiffynwr, tan o'r targed oedd y peth pwysig, a reit i gonon uchar rhwyd. Am gol, am dîm, ac am barti fyna heno. Hanes ar fi'n cael ei greu, a Wrecsam yn curo i Pencampwriaeth cyntaf. Dyma Katie Barker yn dod. Mae'n ôl, mae yna gic o'r smotyn. Mi gafodd hi i hamgylchynu, mi gafodd hi droseddu. Katie Barker. Dyma hi yn erbyn Cerin Chamberlain. Dim problem i Katie Barker. Hat-trick iddi hi, y bedwaredd i Wrecsam. Ac os oes ar rhywun sydd yn heiddi sgorio'r hat-trick, wel, Barker ydy'r chwaraewr yna ar ôl tymor a hanner. Mae'n fod yn wych. Caerdydd sydd wedi bod yn fuddugol y Pencampwyr am y 3 tymor diwethaf. Mae hynny i gyd yn mynd i newid hen yma. Ond dim heb iddyn nhw ymlaen tan y diwedd. Madison Lloyd yn taro'r trawst yma. Da ni o un ochr i'r llall yma. Rosie Hughes, Katie Barker yn neidio heibio i Shannon Evans. Mae yna Gerdyn Melyn yn mynd i fod ac felly Cerdyn Coch. Oedd hi'n gwybod bod hwnna'n dod oedd. Mae'n chwaraewr da, ond mae wedi chwarae'r gêm heddiw chydig bach yn risgi. Megan Bowen ar gecrydd. Richard Wright a'i chwiban yn 10 a dyna
gwiban ola'r gêm. Mae yna Pencampwyr newydd ar Prif Adran Genero am y tro cyntaf yn ei hanes. Mae Wrecsam wedi curo'r Bencampwriaeth